Smai. Een tañva Gemraeg get Richard Inks. Kenta Chroniken. Ni fel ket din chom rebel o komz deus an doare da skriva Kemraeg hag a zonio ve kavet e Kemraeg, met koulskoude e vefe red lare de neube trao di war ben an doare da skriva da zistagan. E Kemraeg evel e soznek ez eus daou son a zo diez da du zo f agus hag v f a v f ave skrivet gant th kath neus e a zo kaz skrivet gant th ali estre evez kavet th ma kaver zh e Kemraeg e brazonek kath kaz kiddio kuzat ave skrivet gant daoudei v a zo e kreiz neket f met v kid kuz hag tad a zo envel en diouiez e vo levaret ezat e vo laret ithad gant un f th neus e. Pa vez skrivet un f e vez distaget ev neus e hag video da skwer a vez distaget memes doare pe dost met skrivet gant un f hag niver e brazonek a vez skrivet gant un f e kreiz. Pa skrivet daou f eus an tual, pa skrivet daou f eo f ar zon neus e fao e Kemraeg a zo fa skrivet gant daou f. A pa vez gret ar c'hemade da pe e vez skrivet gant ph ifen e fen. Ma traoù a zo da lare di war ben an doare distagan marteze met a wech a zeu e hin da gomz deus traoù a halfet levaret a vefe talvudus da houzout evit diskwez ur de dennet gant ar Kemraeg pe o klask distrip an tom bien Kemraeg memes tra. Ken a wech al.